1. Ou te faatalofa atu i lenei itula afiafi o le uta tonu le 3 i le aoauli o le Aso Gafua. Sa valaau le fono a le Palemene toe faaauau i le taeao nei i le Aso Gafua. Peitai ane, ua toe tolopo le fonotaga i luga o le lafo a le Palemia, lagolagoina foi e matou. E leai se aoga e faaauau ai le polokalame na faataatia mo le fonotaga le aso, a o lea ua taoto le lafo a Laauli ma le isi vaega tele o latou ina ia tapa ai le faamavae o le Tamaitai Palemia i luga lava o le tulaga ua le o toe faamalieina le faavae ona toe toafitu i latou pe toe toaono i le faitau lea a Laauli. Ia lea foi la e foliga mai o le aofa'i moni o sui o le FAST o lo o galulue faatasi ma Laauli ma le Fofoga Fetalai, e toa-20 latou i le toa-15 o lo o lagolagoa Fiame, ia i le matou foi toa-18. Sa manino i le faatuina o le matou lafo i le vaiaso talu ai, e le mafai ona matou manumalo i le lafo ona e toaitiiti matou, ma e le mafai ona matou suia se Malo. Ae na mafua ona matou faia ia le lafo lea ina ia pue tonu ai po o le a tonu le mea lea o lo o i ai ia le taua lea e tupu nei i totonu o le FAST Party i le va o Fiame ma le Kapeneta ma Laauli ma lana ia foi vaega. E tatau ona faamanino lelei le mea lea po o toe i ai pea se pati, a leai ua tatau ona toe foi e fai le faiga palota. O le mea lena sa tatau ona i ai. A o le mea ua tulai mai, e le fia faia e Fiame le gaoioiga e tatau ona fai. E le fia faia foi e Laauli le galuega e tatau ona fai, le gaoioiga e tusa ai ma le faavae. O le a lea gaoioiga? O le o loa e pe ave le mataupu i le faamasinoga pe faatu aloaia se latou lafo o le le faatuatua i totonu o le Palemene. E taufai mumusu uma e fai le mea lea, ona la e matou te iloa e mumusu e toe fai ni faiga palota. O le mea ua tatau ona fai i le matou vaai lea, ua tatau ona foi i le atunuu. Ua le mafai ona fofoina e Fiame ma Laauli ia le latou feeseeseaiga. O le ala lea na fai ai le matou lafo e fai lava ma le iloa e le sao, a o le aoga tonu lava o le matou lafo e pue tonu lava i i, po o se misa sao lea e fai, po o ni tulaga foi e avea le mea lea ma mea e faatupu atili ai suegatupe a le FAST. O le ala lea. O le taeao nei la, lea na faatu ai le lafo a Laauli e le faatuatuaina ia Fiame. Teena lea e Fiame, e le tatau ona faaauau, ae tatau loa ona tolopo le fonotaga se i mafaufau i le lafo lea ona e foliga e le tatau ona toe faia se lafo i luga o aiaiga lava lea na matou avatua. Lea la sa matou faalavelave ai, e manao le Fofoga Fetalai faaauau pea ia fonotaga. Lea la na ou tulai ai i luga e lagolago Fiame. E leai se mea o le a tatau ai ona toe faaauau fonotaga, ae se i o le vaega lea e talatalanoa latou mataupu po o le a le tulaga e oo i ai. O le mea la lena o lea e i ai nei. Lea foi la ua matou faaalia i o i le ia Fiame, faaali foi ia Laauli ma le latou vaega. A muamua, e sao le mea lea e finau ai Laauli ma le latou vaega. O lo o soli faavae ia Fiame. E le mafai ona ona o lea ua soli le faavae e le o toe ia Fiame ma le latou vaega, latou vaega toaitiiti ia le fulisia o le lagolago a le Palemene. Sa tatau ona 27, a o le mea lea e i ai nei, na o le 15. E le mafai la ona faaauau pea le faaauau pea e Fiame ona tutulai pea lea o se Palemia. A o le a le mea lea e musu Fiame e fai le tulaga lena o le alu e fai le mea e tatau ona fai, o le fautua loa le Ao o le Malo i le mea e tatau ona fai. E musu foi Laauli i faatu se lafo, a, ona fai mai Laauli, se i pasia muamua Tulafono. Lona uiga, o lea ua ta'u ia Fiame, a pasi loa ta Tulafono lea, sesele loa ma oe. A, ia o fai tagata faavalevalea faapenei. E nofo ma folafola le a foi le to'i. A pasia loa Tulafono, a, ia ona pau loa lea o le to'i. O ai la se taitai na te fia faia ia mea? E tatau loa ona faamuta le fonotaga e le tatau ona faaauauina. O lea la na matou feiloai nei, matou feiloai ma sui o le FAST, matou feiloai foi ma Fiame. Valaau mai Fiame, matou feiloai mai foi sui o le FAST. Lea la ua tau manino lava i le FAST, a fai se lafo, o le lafo ia ogatasi lelei lava ma le matou lafo. A, ma saini ai foi ma matou, o le lafo fai faatasi. E taataa mama ma nisi o mea, pau lava le mea e ave i le lafo. Muamua, ua le o toe talafeagai ma le faavae, le faaauau pea o Fiame. Lua, ave loa i le Ao o le Malo, a, le mataupu e fai e ia le faaiuga. Aua ne i faaopoopo se isi mea. Ia, la foi na matou taua ia Fiame, a, a talia le matou teuteuga lea, ia o lona uiga, o taeao e faatino ai le lafo. Ma e tatau loa ona e mafaufau, fai aloaia lau faamavaega. Aua afai e sao nei, lele foi ua talai le Tala o le Tupe e toe fai ai foi i ina le lafo. O lona uiga, a misi i i, e lavea ai i le Tala o le Tupe. O lona uiga la, faasao le taimi o le atunuu ma se i faatino ia le faavae, ua gasea le atunuu le anoano nei mau faafitauli o lo o tutupu nei. O mea la lena, e lavelave lava mataupu, e le o maua mai foi outou le agaga, ona o lea ou te talitonu, o lea e fai ma kape atu le, e le o manino lelei ia le toatele o le atunuu. O le lafo lea e faalala mai, o le lafo lava e ogatasi lelei ma le matou lafo. Afai lava la e a foi e mulimuli lava i le matou la, i aga a le matou lafo, fai mama ma agai sao lava i le faavae, ia, ona matou avea faatasi loa lea o le lafo, aua e le tatau toe faaauau Fiame. A, o le tulaga lena, a o le auala e faasaoina ai e Fiame ia se mataga faapea, o le fai o lau fautuaga lea ua leva ona fai, faia ia, la fai mamalu ia lana faaiuga, a ave lana fautuaga i le Ao o le Malo mo le faatautaiga o le Palemene ma tuu i le atunuu e fai e latou le faaiuga. Ia, o le faasilasilaga lena ua uma foi ona matou feiloai ma sui o le FAST, la foi la ua latou malamalama i le mea lea matou te fai atu ai. Aua e moomia e latou matou, o faatoa sao lea o le lafo. A o le taimi la lenei lea ua matou fai atu, fai le mea lea matou te fai atu ai. Ae ua lava le i sipa le lamaga e tulai mai foi o se isi, fai ni faaupuga a polokiki, o lea o le a matou mataitu lelei. Malo, faafetai lau Afioga. O le faamalamalamaga lena. Masalo le lau Afioga o le po o le feita o tagata e lagolagoina lau Afioga ma le le HRPP i le soona fai e Laauli o faamatalaga e faatatau iā oe, lea pe ua i ai ni fesili foi ia ua atugalu ai, aisea ua outou lagolago ai le lafo a Laauli ma lana vaega, a o lea sa latou le lagolagoina le tou lafo na fai muamua. Masalo o le fesili lena o lea pei e tau tulituli mai e le au lagolago po o supporters a le HRPP lau Afioga. O le tulaga lena o matou, e le o pogisa i se mea. Faafetai. Afai o le auala lea, o le omai o latou toe fai le matou lafo, a, i le taimi la lenei e i ai ma matou i totonu, o le a lea taunuuga? E lelei le taunuuga. A, o le mea lena, a o le mea o le mea foi lele moi iini lava ma alu moi iini, e le faapena la le vaega lenei. A, o le o moi iini se mea, matou te le o moi iini. A, matou te le o tauaso. O le mea lena, o le a lea e matau mai, o le a sapelu e faalala mai ia matou. A, matou te le o i ni mea e faigofie ona o i ai tagata le mafaufau. A, na o le pau lava le mea lea e gapa ai le mamao o le vaai, o le muaisu. A, o le mea e te vaai, e te vaai mamao, e te tu i luga o le tumutumu mauga ma e vaai mamao, ona e iloa ai lea, e te iloa ai mea valea o le a faatulai mai, ma mea e le e mamao le, ia mamao le faautautaga ma le faatofalaiga. A. O le lafo lea na faatu mai e Laauli lea faapea le Fofoga Fetalai o le a faataatia ese, o le a le taunuuga o le latou lafo? E taunuu i le mea lea na mananao ai le HRPP e faataape le Palemene, po o la e taunuu i le mea lea e manatu nisi faapea e o ese Fiame ae take over latou? O le tulaga sao lava lena o le agaga la e i ai. Ia, o se iloa Fiame ae aumai latou. E le au ai la le HRPP? Matou te le au ai. O le mea lea e fai atu ai, alu sao alu mama pea le lafo i le tulaga ua le mafai i lalo o le Faavae. Ua solitulafono le mea lea o le faaauau pea e Fiame ona pulea le atunuu ae le o ia te ia le faatuatuaga o le Palemene. Lea la e tau alo mai Fiame la e fai ai isi atunuu, e le aumaia isi atunuu e fai ai Samoa la e manino lona Faavae. O le tulaga la lena e tau ia Fiame ona fai aloaia, fai mamalu ia lona see ese ma le tofiga. A o ai na iloa? Le iloa pe fai le palota toe sao mai. Se tau le faaauau. O lea na e saunoa na tou feiloai nei ma Fiame ina ua uma le fono a le Palemene. O le a le taunuuga na i ai le tou... Manaia le matou talanoaga. Ia. A pe ala e tasi lava le mataupu lena sa latou aumaia, pe faapefea ona matou lagolagoina le tulaga. O le o le lafo lava lea na matou fai atua, lea foi o le a toe fai mai. A pe faapefea ona, e pei o le mea lena la e faigata ia te ia. Ia la foi uma le matou logoa i ai, a la ua ave le matou le matou foi savali o i le vaega lea Laauli. Afai tou te lagolagoina ia le matou fautuaga e tuu i totonu o le lafo, mataupu uma ia sa faavae ai le matou lafo lea na tou le lagolagoina, alu sao, tuu sao, alu sao mama le agaga. A, ia ona avea lea o se lafo tuufaatasi o outou ma matou, pau la lena o le mea e matou te lagolagoina ona sao ai lea o le o le a foi o le lafo, a o se isi auala e matou te le lagolagoina. O tau ata mai la i le tou feiloaiga ma Fiame nei, o fia faamavae Fiame? O le mea la ia Fiame, e pei o loo manao pe faaauau pea. Oh. A o le uiga la e le o i ai ma se agaga o fia mea fai se mea faapena. Ou te lagona e le o i ai lava se agaga o fia mea a e na te pulea lona loto, lona uiga seiloga ua alu atu le lafo faatoa laa loa e fai le mea lena. Ae mataga. E matua mataga. Ou te lagona foi e le o mamafa tele ia Fiame. Ae mataga mo le itumalo. Mataga mo tamaitai uma o Samoa. Ia le tulaga lea. Ae o le tulaga foi lena sa matou taumafai e talatalanoa i ai ma faamalamalama i ai tulaga ia. O le a sou finagalo i ai au pe o vaai atu pe ua tausa'i le Palemia nei i le Fofoga Fetalai ma fesiligia lona tutoatasi? E le tulaga ia la e sao Fiame. A la e sao Fiame i le tulaga lenei, sa le tatau ona saini i le pepa lea, ia o a ia ituaiga mea e tusi atu Laauli i le Fofoga Fetalai o le lisi lea o le matou vaega, a la e alu atu ai ma le igoa o le Fofoga Fetalai. O se mea matautia lea mea. O le tulaga foi lea lena la e sao Fiame i le itu lena. Lau Afioga, o lea na e taua le tulaga o le lafo a ogatasi ma le tou lafo totogi ma le tou saini. Afai ae tupu faamoemoe la taeao o afea tuu ai i totonu le tou saini pei ona e taua? O lea talanoa nei i ai. Okay. Lea fai nei lava i le taimi lenei. O le matou vaai atu foi pe ua lolo mai le taofi o le vaega lea. I le mea lea tou te mananao. O le mea lea matou te naunau i ai, e tasi lava si tamai, na o si afa, na o si afa mea le la e totoe, a, ae a manao pea e faaauau le afa mea lena, ia, ua leai se mea, ua famoa loa. O lona uiga a fua i ai e pei o lea e faalagolago mai Laauli ia outou. E matua faalagolago lava ia matou. O lona uiga la o lea ua amata ona dictate e outou le latou lafo. A. Ioe. O le tulaga lena. A o le agaga foi lena o la e naunau i ai. Aua e manatua e lua mea matou te faia. A fai fai pea le latou lafo, a, e mafai ona matou nofonofo ae fai pea latou mea. A, tasi lena mea e ono tupu. A, ae o le isi mea, o le o le a foi o le o le le taunuu o le faamoemoe. A, aua e le mafai ona iloa i le tulaga lea, pe tumau pea le Kapeneta i o ia Fiame. Ia, ia. Ae faafefea le tulaga lea na taua Tamaitai Palemia faamolemole lau Afioga le latou lafo lea e fuafua e fai e faasaga i le i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le a sau silasila i le tulaga lena? E le, o le mea lena e le i manino. E leai se mea o manino i le tulaga lena. Ae le faapea e aumai le mea lena e fai ai le mea lea. Na o si se mamao lava mea ia e lua. Ia, o le tali atu lena. O le a le finagalo o le Vaega Faaupufai o le HRPP pe afai e talia e le Vaega a Laauli le tou tuualalo ae faatasi le tou lafo, ae tatau ona pasia muamua Tulafono ia latou te finagalo ai? Matou te le toe mananao i se mea. Fai loa le lafo, aua matou te le toe auai. E leai se mea e tatau ai toe fai ni... O la e sao Fiame i le mea lea. Ia o le a le aoga o na Tulafono paupaua? A o la e iloa e Fiame pe se filo foi lele, pe se maea e kaukau mai luga, se i faatali mai se i, la e kaukau mai luga lea e a foi e taofi mai ai ma le pelu. A, se faatali mai lava Fiame se i uma lelei lava le mea lea, o oti loa le a foi mea lea ae pau ifo le pelu e te oti ai, onosai lou oti se i pasia muamua le mea lea, ona tipi loa lea o le mea lea ae pau ifo le pelu e te oti ai. E se vagana la se tagata ua matua le malamalama. Na taumafai e pasi muamua mea ia ona faatoa oti ai lea. A, o le uiga la o se mataupu lea e taua, so o se tagata e i ai se common sense, Le a le aoga ia paupau, ae le fai loa mea. A. E aua o le mea lea, ae le o se mea foi o faalafia. La e ua leva ona folafola mai e Laauli. Ia te au la ma kau ia Fiame, ona manatu loloto i le mea lena. Aua a fai le palota, e faapea loa lea o Laauli, ia outou vaai i ai. O au lava lea na ou uunaia, a, ona ou uunaia ia pasi muamua ia Tulafono ia, a, na la e tau mai ai, e matua le malamalama Fiame ia, le malamalama uma ai ma Minisita lea e i ai i totonu, e fai atu lava faaupuga la na o le pupula mai lava o maka, a. Se vaganaga o tagata e matua leai lava ni mafaufau. E ese le mataga o lea mea. O le folafola faatali ia lea a se i se i pasi muamua le mea lea tafaga loa outou. A. Ia. Ua leva ona tau na faamuta loa ia fono paupaua. O fono nei, a. O fono e fai uma ia mea ia e manao i ai Laauli e fai. E a foi e faafaiaina ai ia le Kapeneta. Ou te ofo i le malamalama o tagata. 15 latou, ae matua le malamalama i upu a Laauli ia e avatu. Ua aliali mai le palaai. Lea la ituaiga palaai ae matua le malamalama. Ae faafefea pe a oo taeao ae teena le Fofoga Fetalai le lafo? Ia, o le mataupu lena le pe ausia ai le Fofoga Fetalai. O le a foi la ua foi, aua e le tatau ona teena le lafo, e tatau ona fai le lafo. A lea ua folafola mai e tatau ona fai le lafo, leaga o lea ua auala atu i le, a, ua sao le auala. E i ai se isi fesili? Faamata e le, le o se avanoa lea aua e pei o lea ua tau faalala mai le lafo a Laauli. E le o se avanoa lea e toe fai ai le tou lafo, ae ia lagolago ai Laauli e saili moni ai po o fea tonu la i ai. E le lelei lena mea. O le mea o le fai faatasi loa o le lafo. A, mea tonu lava lea e matou te agai, fai faatasi loa le lafo. Toe fai loa, toe fai loa le lafo. Lea foi mea Fiame. Afai na fai talaatu ananafi, o le a la le mea toe fai ai? A, o le tali lena mea, ia ua faafefea ona fai lafo a isi atunuu. Lafo nei toe masina fou toe fai le isi lafo, toe le isi masina toe fai le isi lafo. O le matua common lena mea i le Papua New Guinea, ia ma lata mai nei lava Toga, ia ma Afelika. Tele mea faapena i mea o atunuu nei, e le o tatou se atunuu faapena. O le atunuu nei o Samoa o le atunuu e malamalama. O le atunuu e oko ai tagata atamamai. O le atunuu na muamua i malae. Na mua muamua fai lona malo. O le atunuu ua uma ona faasalalau atu e atamamai tele ia ia tama ia tagata o le atunuu. Taimi nei la, lea ua faasalalau atu, o le matua faaletonu le mea lea ua i ai le atunuu nei i le taimi lenei. O le matua tauvalea i mea faapenei. Tasi lea o vaega sa tuuaia ai oe ma le tou vaega i le taimi na uma ai le palota i le 2021. Fai mai tou te le fia o ese. A o lea pei e matau atu e pei o la ua fai mai o le la vaega e pei ua le fia o ese fua i le mumusu e fai le palota. E i ai le mea e tele ina le o malamalama i ai tagata, ae sa tuuaia ai au. Manatua o lea ua taoto le iuga a le Faamasinoga. A, e solitulafono le mea lea na fai i lalo o le faleie. A o lea la e a foi e matou nofonofo e faatalitali le appeal. Ae le faapefea la ona matou o ese lea ua uma ona fai le faamasinoga. E solitulafono le vaega lea ua agai i ai le a foi le ia le faaiuga a le Faamasinoga. Lea la na ave ai le mataupu i le Faamasinoga Maualuga e sau loa, sao, soli faavae, soli tulafono. A, ae avatu i luga i le apili, ae sau le apili, ae mo se apili na matua matou tietie ai. Ia lea la ua tilotilo i ai le mea na fai. A, o le iuga lea o le mea e faaletonu mai le amataga, o lea e faaletonu lava. Lea e alu lava e faaletonu lava le mea lea. O se mea na amata faaletonu, o lona iuga lena e iu foi i le faaletonu. O le tali, o le tali lava la, o le toe foi e fai faiga palota. Tau lava toe foi i le atunuu. e toe faasao mai e le atunuu le mea lea na sese i le faiga palota talu ai. Ia, faafetai. Alo?